بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل. Ца хаарна бехказло хилар дуьйцу жайни тӀера 22-гӀа дарс ду вай. Вай соьцучера кхидӀа жайни тӀера 13-гӀа таллам, вуьшта аьлча, 13-гӀа чурх. Цунах дерг дуьйцуш дара вай. Ткъа иза стенах хоттаделла дара: ما يثبت به عقد الإسلام. Стаг я адам бусулба лара хӀун хила деза? Цо хӀун дича лору цунах бусулба? Цу гонахьа хетар яккха кхачо йолуш, кху жайни чуьра арахьара хьадисаш далош, масех дарс дахана вай. Ткъа хӀинца кху чурхан чекхъенехь, кхо вайн билгал доккхург хӀара гуттар а коьртаниг ду. Хетарехь, кху жайни тӀера, динна кху жайни тӀера уггар коьрта долу дарс ду хӀара тховсалера дерг аьлча, кхин генара а хир доцуш, чӀогӀа коьртаниг ду. Кхуьнан коьрта хилар иштта хӀунда ду аьлча, кхуьнан лазаме хиларе хьаьжжина ду. Лазаме хилар дукха чӀогӀа лазаме дерг ду, кхо тховса вайн дуьйцун дерг а. Вайн юкъахь лелаш долчуьнца лаьтташ долчу хьолаца лазамечех уггаре хьалхарчу могӀарехь лаьтташ ду. ХӀун ду иза? И хьуджат дӀакхачадар, я и хьуджат дӀакхачар муха хила дезаш ду иза? Муха ю цуьнан кеп? Хьуджат вай хӀотто деза аьлча, цхьана кхечара боху, деза дера хьуджат хӀотто. Хьуджат дӀакхаьчна хила деза. ТӀаккха и хӀотто дезаш хилча, ай хӀоттийна ма дац аьллачу меттехь дӀаболуш бу и цакхетамаш. Вай и хӀотто деза, хӀинца и хӀоттийна дац иза, боху, масала, царна такфир ма де олучу хенахь. А кхечара, хӀан-хӀа, хьуджат дӀакхаьчна ма ду, и хӀоьттина даьлла ма ду боху. Мила ву кхузахь тӀаккха бакъ-харц? И ду чӀогӀа къовсаме лаьтташ дерг, чӀогӀа цакхетамехь лаьтташ дерг. Хьуджат, хӀан-хӀа, дӀакхаьчна дац. И иштта, иштта хӀотто дезаш ду и хьуджат. Вай аьлча, вай цу тӀе Ӏилманах бала бо. Ткъа хӀан-хӀа, и хьуджат иштта Къуръан дӀакхачарца, я Къуръан хазарца дӀакхаьчна ду иза, чекхдаьлла ду цу хьокъехь дерг, кхечара аьлча, цара иштта цхьа Ӏилманах бала бо. ТӀаккха юха а муха къастаде вай бакъдерг, харцдерг? Нийсадерг муха къастаде вай кху юкъахь? ХӀокху агӀор балош Ӏилманах, вукху агӀор балош Ӏилманах. Иштта хьолехь тӀаккха вай бухе хьовса дезаш. Къуръано вайна охьайиллина бакъо ма ю, шайна юкъахь цхьа къовсам боьжча, аша кховдадойла иза АллахӀе а, цуьнан элчане а аьлла. Цига кховдадо-кх вай. Далиле хьовса-кх вай хӀокху шинна агӀонна. Къовсамаш-м хӀетта бу хьуна. Къовсам боцуш Ӏилманех бусулба динехь, вай дуккхуза билгал ма-даккхара. ИжмаӀ, барт хилла долу хаттарш яздина гуттар а цхьа жима жайна ду, масех хуьлийла уьш. Ткъа кхидӀа баьӀнашкахь, тамашкахь яздина долу фикъхӀ, и дерриге а къовсамаш бу-кх. Цу дерриге а кхидӀа жайнаш чохь буьйцуш берг, иза Ӏилманех юкъара къовсамаш бу. Цундела къовсам бу Ӏилманех иштта, вуьшта аьлларш бу аьлла, хьайн луъучунна тӀе товжа йиш яц хьан. Я шиъ я нийса хила а йиш яц, бакъо цхьаъ бен яц. ТӀаккха муха къастае вай и бакъо? Иза Къуръано дуьйцу-кх вайна. Шайна къовсам боьжнехь, кховдайша и гӀуллакх Къуръане а, элчане а, боху Къуръано. ТӀаккха оццехь къаьсттина-кх вайна бакъо-харцо мичахь ю. И дерриге иштта луьстур ду вай ницкъ кхача барамехь. Ткъа юха кхин цхьа хӀума тӀетоьхча, и хьуджат хӀоттадар, цуьнан шен кеп ю, шен некъ бу. И хӀоттош берш тӀаккха Ӏилманах бу, иштта кхидӀа а цу гонахьа дерг вай дийцача, я и хьуджат иштта и хоттаран кеп, иштта цхьа а цакхетам ца буьтуш, аьлла, масала, вай дийцича, стагана цхьа а цакхетам ца буьтуш, цуьнан билгалдаккхар, цуьнан довзийтар, и ду хьуджат хоттадар аьлча. Вай хӀинца билгал ма-даккхара, цу хьокъехь къовсам хилар, и дӀахезчхьана, Къуръан дӀакхаьччхьана, кхачаме ду, хьуджат дӀахӀоьттина лоруш ду аьлларш болуш бу, и вай къайла ца кхоьхьу. Амма цара кхоьхьу къайла, и вай бохуш дерг. Къайла муха кхоьхьу аьлча, хӀара вай вешан кистара дуьйцуш долуш санна. ХӀара я церан дуьххьара, я тӀаьххьара дерг а дац. Кхин а иттанашкахь, дуккха а хӀуманашкахь цара ма-кхеххьара, цара къайла кхоьхьучух цхьаъ ду хӀара. И хьуджат хоттадар, цу адаман цхьа а шеко ца юьтуш, и адам кхетадар ду, и хьуджат хоттадар вай аьлча, и аьлларш дуьххьара вай долуш санна. Цхьана а Ӏелам стаг цу тайпа дерг аьлла а доцуш санна, санна-м хӀунда дуьйцур ду, мелхо иштта. Нах Ӏеха иштта бо-кх цара. Цхьаммо а ца аьлла цу тайпа дерг. Цхьаммо а ца баха. Хьовсал бохуш дерг, иштта, вуьшта баха Ӏелам нах. Къуръан дӀакхаьччхьана тоьаш ду баха. Я дӀахезчхьана тоьаш ду баха. Баха. Вай иза къайла ца кхоьхьу, баха иза иштта. Цхьаболчара баха-кх. Амма кхиболчара бохуш долу и вай дуьйцуш дерг, и дан доцуш санна, и къайладахьа хӀунда гӀерта? И ахь къайладаьхьча, я кхара къайладаьхьча, нахана къайладуьйцуш, Ӏилман юкъара дайна дӀадолуш ма дац иза. Цкъа маца кхуьий нах цхьана агӀора, тӀе ма кхуьу, шаьш тӀе а кхуьу, кхечу хьанара хаза а хеза, довза а девза. ТӀаккха кхокху кепара цу Ӏилман аманат хӀунда дойу, и хӀунда ца лардо? Иза вай дийцарх нислур дерг дац, делахь вай хӀара хьал ша иштта хилар. Кху хьокъехь юьйцуш йолу харцонаш я Ӏехош болу нах а, и харцонаш вай юьйцуш санна, вай кху юкъахь цхьа ваьшкара дага а оьгӀуьйтуш хӀуманаш дуьйцуш санна, нахана хӀиттош долу сурт а, иза вай мичара дуьйцуш ду, билгалдийр ду-кх вайна кху дарсехь. Цхьа а стагана цакхетам ца буьтуш, и стаг кхетавар, и ду и хьуджат, иштта хӀотто дезаш ду и хьуджат, вай аьлча, дуй и вай ваьшкара дуьйцуш, я Ӏелам нах бохуш ду иза. ХӀинца и нийса хилар, ца хилар, иза тӀехь дарсехь билгалдоккхур ду вай. Цкъачунна хӀинца вай бохург, и нийса хилар, ца хилар бохург, и дац вай дуьйцург. И вай ваьшкара дуьйцуш ду иза. Я Ӏелам нехан хьежам бу иза иштта. Ӏелам наха бохуш ду иза иштта. Ца буьйцу вай юха Ӏелам нах аьлча, шайх Вахьид, Мухьаммад Хьасан Ӏусаймин. Кхин а хьалхара Ӏелам наха бохуш ду и иштта. Я вай ваьшкара дуьйцуш ду иза. Вайна-м кхачо ю иза, шайх Вахьид, Ӏусаймин, Мухьаммад Хьасан, масала. Ишттачара дийцча, делахь цара хӀокху замангара, вай замангара олий, и кегадон дела билгалдоккху вай иза. Вай замангарчара дийцина а ца Ӏаш, хьалххе дуьйна а Ӏилманехь схьадогӀуш долу хӀума. ХӀара вай ваьшкара дуьйцуш санна, къайла а кхоьхьуш, цхьа нахана меттаза а доккхуш, Ӏилман аманат дохош хӀунда леладо? ХӀара долуш ду, и нийса дуй, даций дийцахь тӀаккха. Юха дуьйцур ахь иза, я нийса дац эр ахь иза. Амма хӀара долуш дерг, хӀара къайла ма кхехьа. ХӀара долуш дерг цхьаммо дуьйцуш хилча, и цо шегара дуьйцуш санна, нахана кеп ма хӀиттае, нах ма Ӏехабе, хьенехо и шегара дуьйцуш санна. Мел чӀогӀа леррина хила дезаш ду, я мел чӀогӀа къеггина хила дезаш ду и хьуджат дӀахӀоттадар, Ӏелам наха муха боху хьовса вай. Кху хьокъехь-м кхин а дуккха а ду Ӏелам нехан дешнаш, шайх Ӏусаймин верг, шайх ИсмаӀил Мукъаддам, иштта дан дуккха а. Цкъа кхин алсам вовшахтоха дог-ойла а хилла, тӀаккха дитира ас иза. Кху жайнахь, кху дарсехь вайна кхуза кху хьахор верг кхоъ ву, кхин а тӀедало лиънарш, и цкъа вола а велла, дитира аса, бахьана хӀун дара аьлча, хӀинца мел далора ас масала цу тӀе. Кхин масса ас даладахь а, цхьа хӀоккхул и дерриге и аьлла, шош бу-кх аьлла сурт дуй кху хьокъехь ца кхолладалийтархьама. Цхьана кхечу меттехь-м оццул коьрта а ца хуьлу иза, иштта и сурт кхоллалахь а, дала а до вай тӀе, делахь хӀара санна йолу меттехь чӀогӀа коьрта хийти-кх суна иза. ХӀинца жайни чохь хьахийначул а ас кхин хьенехо а бах, иштта дерг минехо а бах, вукхо а бах, кхечо а бах аьлла. Цхьа масех хан тӀедалийча, цхьа муха сурт кхолладала хийрий со цу гӀуллакхах юьстах тӀехьоьжучун. Кхо кхуза хьахийна волу кхаа Ӏелам стага боху, тӀаккха ас тӀевалош верг кхин масса валавахь а, масала. Ас тӀевалийначо, пхиъ хуьлийла уьш, 10 хуьлийла уьш. Цара а боху иза аьлла. Ас тӀехь и чекхдолуш даций, я ас тӀехь чекхдолуш ду иза, нийса со кхара бен ца боху иза аьлла сурт дуй цунах, и кхолладаларна кхоьруш, и сурт ца кхолладалийта, и лардеш, и цкъа ла а лиъна, кхиболчу Ӏеламнехан дешнаш кхуза дало кечдан ла а лиъна, дити ас уьш. Ала гӀертарг, кхо кхуза валлош волу кхоъ а тахана дийна болчех я селхана кхелхинчех Ӏеламнах бац. ХӀорш кхоъ бен кхуза ца хьахийнехь а, хӀокху и аьлла хӀара кхоъ бен вац бохург а дац. И аьлларш кху кепара и бохурш Ӏеламнах дуккха а бу, делахь а вайна коьрта билгалдала дезаш дерг, цхьаъ бен и вацахь а, Ӏеламнах бохуш ду-кх иза. ТӀаккха маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? И хьуджат хӀоттадар кеп, и вай юьйцуш йолу кеп а, къемат и нийса далахь дацахь а, Ӏеламнах бохуш ду иза, я вай ваьшкара дуьйцуш ду иза? Кхетий вай со билгалдаккха гӀертачух? ХьастагӀа кху чохь шайх Ӏусман Хамис видео чу яийтина, цу гонахьа дира-кх аса и къамел. Цара дийца муха дуьйцу иза? Пайхамар асхьаб МуӀаз, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуд дар, и ширк хилар вай далийча, ва субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, жовхӀар, муха эр ду, асхьабо ширк дина, доккха ширк цуьнгара даьлла, муха эр ду? ТӀаккха ду ладоьгӀуш Ӏаш берш, вахо, дин азкараш ма дийца ши дукха цецваьлла кху юкъахь. ТӀаккха цхьаъ, иштта цхьа боккха болх бу-кх иза. Цхьа доккха гӀалат делира-кх дочуьнгара, олий, кхоллало-кх сурт ладоьгӀучеран. Ткъа и бохуш дерш, и цуьнгара даьлларг ширк дара, доккха ширк дара иза. И пайхамарна цо динарг сужуд дара, Ӏибадатан сужуд дара иза. Вай ваьшкара бохуш ду иза. Цара хӀиттам до сурт нахана иштта. Иштта кхузахь а изза болх. Цундела кхузахь вай хила беза хьалхара тидам. Нийса муьлхарг ду иза юха кху дарсехь вай билгалдийр ду, иншааллахӀ. Амма уггар хьалхара болу тидам. Вай ваьшкара дуьйцуш ду те и хьуджат хӀоттадар кеп? Цхьанна кепара ца кхетам ца буьтуш, и стаг кхетавар, и ду и хьуджат хӀоттадар бохуш вай дуьйцуш дерг. И вай ваьшкара дуьйцуш ду, я Ӏеламнах бохуш ду иза? И ду-кх вайн хьалхара вай тидам бан безарг. ТӀаккха кхета-кх хьо до гонахьа лелаш йолу харцо юй, и мел йоккха харцо ю, мел доккха буьхтан ду. Кхета-кх хьо тӀаккха. ХӀокху меттехьа хьуна гича, и вай дуьйцуш дерг Ӏеламнаха бохуш хилар. Кхета-кх хьо тӀаккха, ванах, и Ӏилман аманат мичахь ду теша аьлла. Иза ду вай хьалхара тидам бан безарг. Ткъа нийса дерг муьлхарг ду, иза вай Ӏеламнехан къамелаш чуьччу дахийтина къаьстар дац вайна. Иза вайна Къуръане, суннате кховдийна къаьстар ду. Цига вай кховдор ду иза. И Делан омра а ду Къуръан чохь вайга деш, шайна юкъа боьжна болу къовсам цига кховдаде аьлла. Вай цига кховдийна хьовсур ду дарсехь. Дика ду. ТӀаккха жайни тӀера вай соьцучера кхидӀа. وصفة قيام الحجة, и хьуджат хӀоттадаран куц. Муха хӀотто дезаш ду и хьуджат? Къуръан дӀакхаьччхьана даьлла иза, я гочдина Къуръан охьадилличхьана кхочуш хили иза, я царна дӀахазийчхьана, я уьш дика кхето безаш. Муха ду цуьнан куц? Муха хӀотто дезаш ду и хьуджат? И дуьйцу цо вайна. И муха ду аьлча, كما قال ابن حزم رحمه الله. АллахӀ къинхетам бойла, Ибн Хьазм цу хьокъехь ма-аллара ду хьуна иза боху. И хьуджат хӀоттадар кеп Ибн Хьазм цу хьокъехь ма-дийццара. Ткъа Ибн Хьазм 446-гӀа шарахь кхелхина, гуттар а хьалхарчех, баккхийчу имамех Ӏилма стаг ву-кх, тахана селханлера Ӏилма стаг вац хӀара, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб-м хӀунда дуьйцур вара, Ибн Таймиятал а цхьаьна масех 100 шо хьалха хилла Ӏилма стаг ву-кх Ибн Хьазм. ХӀун боху Ибн Хьазма? И хьуджат хӀоттадар кеп юьйцуш, أن تبلغه, ахь стагана дӀакхачадар ду иза, и хьуджат хӀоттадар. فلا يكون عنده شيء يقاومها. Цу стагехь хьуна кхин дуьхьал даккха цхьа а хӀума дисар доцуш. Кхийтирий, муха боху Ибн Хьазма? أن تبلغه, ахь цу адаман, цу стагана и дӀакхачадар, и нийса дерг ахь цунна довзийтар, цунна дӀакхачадар ду иза. Муха кхачо дезаш ду иза, дӀа дийцахь тхуна, хӀай Ибн Хьазм, муха кхачо дезаш ду иза? فلا يكون عنده شيء يقاومها. Кхин хьуна дуьхьал дало, хьуна дуьхьал даккха, хьуна дуьхьал ала, хьоьга ала кхин цхьа а хӀума доцуш кепара кӀелвита везаш ву-кх ахь иза. И ду-кх хьуджат дӀакхачадар боху Ибн Хьазмо. ХӀан-хӀа, доггахь хӀара иштта ма ду, до вуьшта хӀокху жайнахь, до Ӏелам стаг, кхечо хӀара далил, хьадис, аят бохуш, цунна дуьхьал дан къамел хӀинца мел ду, ахь хӀинца хьуджат дӀакхачийна дац. Кхин хьуна дуьхьал дало хӀума а доцуш, цо хьан мел далош дерг нийса ца хилар билгалдоккхуш, охьадилли-кх ахь цунна. ХӀинца кхин хьуна дуьхьал даккха дош доцуш, кӀелвиси-кх иза. ХӀинца кхаьчча цунна хьуджат дӀа. Кхетий, хӀара вай вешан киснара дуьйцуш доций. И ца кхетам берг, и шегахь ширк, я куфрал, я тӀагӀутал дерг. Цуьнан хӀара тӀагӀут ду, хӀара кафир ву, хӀара мушрик ву, хӀара муртад ву аьлла, ахь цуьнан цкъа и хьукм далий, хьуджат ду ахь цунна дӀакхачо дезаш. Амма муха кхачо дезаш ду ахь цунна и хьуджат дӀа аьлча, хӀара ахь деш дерг ширк ду хьуна, хьажал, АллахӀ Къуръан чохь ширкан ша гечдеш вац бах. Чекхделина иза? Ца даьлла. Ахь и аьлча хьуна дуьхьал дало цуьнан кхин 10 ду уьш. Ма-дарра аьлча, цо хьайна дуьхьал далийначунна дала жоп доцуш, хьо вуьсур волуш, шайх Гоглех хьо дӀахадавахь. Цо дуьхьал далош долчун, цо схьаолуш долчуьнга ла а дугӀуш, цо схьа мел олучунна дуьхьал цунна жоп луш. ХӀан, кхетий, кхин хӀума дац. Я кхеттехь, ца кхеттехь, хьуна кхин дуьхьал дало, хьоьга кхин ала цхьа а хӀума ца дуьсуш, кӀелвисий-кх иза. ХӀинца дӀакхаьчча цунна хьуджат, боху имам Ибн Хьазмо. ХӀинца кхечи цунна хьуджат дӀа. Амма кху тайпа дерг хила дацахь, хьуна дуьхьал дийца хӀинца хӀума долуш, ша лелош дерг ширк дац, я куфрал дац аьлла, хьоьга дуьхьал дан къамел долуш, стагана ахь аят далийна, хьадис далийна, хьенехо, минехо бах аьлла, ахь къамел динера аьлла, дӀакхочуш дац и хьуджат, цу тӀехь чекхдолуш дац иза боху. Ткъа и хьуджат дӀахӀоттадар вай аьлча, и стаг ахь кхетийна а воцуш, я хьуна дуьхьал дан цуьнан хӀинца а къамел долуш, ахь цхьаъ дийцинера аьлла, я аят, хьадис далийнера аьлла, я хьуджат цуьнан дӀакхаьчна лара, я ахь бохург цо тӀелаца, хьо мила ву, ванах? Хьуна хьо хьанах тарвелла? И ахь ма-аьллехь цо тӀелаца дезаш. И ахь бохург нийса хила дезаш, цо бохург доцуш. Хьуна хьо стенах тарвелла? Куралла ю цу юкъахь. Ас дӀакхачийна, цо тӀе ца лецира. Ва хьо мила ву, ахь дӀакхачийча цо тӀелаца дезаш? Хьо мила ву, дийцахьа цкъа? Куьзган чу хьажахь. Хьо вуй хьуна цу чохь гуш верг? Хьуна хьо вевзаш верг вуй хьуна цу чохь гуш верг? Куралла ю иза. Ас аят, хьадис далийра. Ва ахь далош долу аят, хьадис цуьнан дагахь хаьа. Ахь далочун дуьхьал цо кхин 10 даладо хьуна. Цо далийначун дуьхьал дала хьан жоп а ца хуьлу. ХӀай, бух болуш дац алар бен. Ахь бух болуш дац аьлча, чекхдолуш ду иза? Юха хьо мила ву? Ахь бух болуш дац бахьа, Ӏилманца билгалдаккхахьа иза. И хьуна хьайна ма ца хаьа. Ас хийлаза олуш ду-кх иза. Я хӀинца цу тӀера сайн къамел хийцина а доцуш. И цхьана наха ширканаш, куфралш до бохуш, цхьана нахана и такфирш деш берш буй Ӏилман цӀарца къамел деш. Ӏилманца боцурш ма бийца ца буьйцу, Ӏилман цӀарца лаккхарчу къамел деш берш. Царна юкъара уггар чӀогӀа верг боху ас. Ва кхинаш цхьаъ, цара такфирш деш болчу наха царна нийса юьхь-дуьхьал охьа а хиъна, хӀара хаттарш къовсалур долуш Ӏилманца. Цхьанна цӀе яьккхинаш, хьенехе далур дара-кх иза алий. Ас дош ло хьуна, чӀагӀо йо хьуна, далур дацара аьлла. До цхьаммо цхьаъ дийцича, цхьа аят, хьадис далийча, юха воьдий шайх Гугли, шайх Ютуб, верриге орца воккхий, цигахула цхьана кӀирнах леха а лоьхий, цо дийцинчун жоп. ТӀаккха и кечдой, хӀинца хьажа юкъа шад хӀотта бо охьа а хуий, и шена хӀинца ша охьахууш хенахь хьахезча, цуьнан дуьхьал хӀинца ша жоп луш санна кеп хӀиттош. ХӀинца суна дагадогӀург хӀара ду оккхахь, хӀинца бен хезна дацара суна хьаьжжина воцуш санна ша, кегийна а, теллина а доцуш санна цхьа, шеггара дуьйцуш санна ша кеп хӀиттош. Къамел дан иштта атта ду. Амма юьхь-дуьхьал охьа а хаийна, и нийса вац аьлла, цо деш дерг ширк ду аьлла, хӀокхо далил ма даладара, вукхо ма даладо дуьхьал ша деш дерг ширк дац аьлла далил. Аят, хьадис, масала. ХӀинца ахь, хӀокхо я, цуьнан дуьхьал дан дезаш дерг хӀун ду? Ӏилманца билгалдаккха дезаш ду-кх цо далийна долу далил, и кхуза догӀуш ца хилар, я и нийса ца хилар, я и бух болуш ца хилар. Ӏилманца даккха дезаш ду иза. Ахь бух болуш дац аьлча, чекхдолуш дац хьо, и хьуна ма-гарра чӀогӀа гуш вац хьо нахана. Цунах кхетахь? Хьуна ма-гарра лакхахь гуш вац хьо нахана. И ахь аьлча чекхдолуш, я иштта чекхдала дезаш. Хьо я Ӏилманца, я хьан Ӏилма дош ца хета цу нахана. Церан шай бу, дешна нах, тӀетовжа нах, жайнеш, кхидерг. Ахь дуьйцуш дерг Ӏилма а ца хета царна. ТӀаккха ахь ван а вахана, далил даладо аьлла. Далий ахь. Делахь, вукхо хьуна дуьхьал а далийкх. ХӀинца и цо далийна, ахь бух болуш дац ма аьллехь, чекхдолуш ду иза. Цуьнан догахь хьоьлла чӀогӀанаш бу, и бух болуш ду бохуш, масала. Ахь шайх Албанис аьлла, хьенехо, минехо аьлла, и бух болуш дац аьлча, чекх ца долу иза. Цуьнан а бу бало хьуна дуьхьал, хьан шайх Албанина дуьхьал бало цуьнан а бу. Ахь хӀокху вукху жайни чохь аьлча, ца долу и чекх. Цуьнан а ду иштта хьуна дуьхьал дало жайнеш, шора а, важа а аьлла. ХӀара дерриге Ӏилма дац. ХӀара дерриге хӀун ду? И жайнаш вовшах латийтар. Я и жайнаш яздина шайхаш, Ӏелимнах уьш вовшах латийтар. Кхин хӀума дац, хӀокхунах Ӏилма ца олу. Хьенехо бух болуш дац аьлла, ахь даладо, минехо бух болуш ду аьлла, вукхо даладо. ХӀинца чӀогӀа мила ву шу шинах? Тоьлла мила ву шу шинах хӀинца? Хьуна хьайн хьенех чӀогӀа хета, вукхунна шен минех чӀогӀа хета. Нийса дерг билгал муха даккха вай? Цундела иштта дала а ца долу и нийса дерг билгал. И нийса дерг билгал дала, хӀун ду кхуза хила дезаш? Ӏилман къамел ду. А Ӏилман къамел муха ду? Цо хьуна далил далийкх, ша лелош дерг ширк дац аьлла. ХӀинца ахьа и бух болуш ца хилар Ӏилманца билгал даккха дезаш. Муха доккху Ӏилманца билгал? Хьенехо аьлли, минехо аьлли, да дац хӀокхахь. Хьан хьенех, минех лоруш вац кхузахь. Ахь хӀарий, важий, ахь далош долу жайнеш лоруш дац кхузахь. ХӀокху наха, хьуна дуьхьал охьахевшинчара, цара ца лору уьш. ТӀаккха ахь далош долу хьенех, минех, хьан жайнеш, хӀокхахь цхьа а чоьте дац. Ахь уьш далийча, ца далийча цхьаъ ду. Ахь дан дезаш дерг ахь Ӏилман къамел. А муха ду и Ӏилманца билгал даккхар? Цо хьадалийна долу хьадис. Хьайийцал цуьнан зӀе. Хьенехера, минехера, иштта хӀокхуьнгара, оцуьнгара. Аса зӀе юкъара хьенех мила ву хаьий хьуна? И мила ву вевзаш а вац цхьаннена. И мила ву вевзаш вац, цхьамма бахь шайх Албани, шайх, ца бахь, ша шайх Албани ца вуьйш, ша Ӏусаймин ца вуьйш. ХӀокхунна бухе даха дезаш ду, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, кхин волчо, и хьадиси зӀе юкъара нах буй, церах лаьцна яздина долу жайнеш чу. И жайнеш хӀокхара, вукхара, массара къобалдеш долу жайнеш ду, цхьанне инкарло ян йиш йоцуш долу. Юкъара жайнеш ду уьш. ХӀокху жайни чохь боху, хьенех мила ву хууш а дац. ХӀинца хӀокху жайни чохь дерг дош дац, иза ала ца ло, мел чӀогӀа лиъча, муьлха тобанера, муьлха Ӏакъидатера и валахь а. ХӀокху жайни чохь хӀара хьенех, хӀокху хьадиси зӀе юкъа волу хӀара хьенех вуй, мила ву хууш вац. ТӀаккха волу мусталахь хьадис довзий хьуна? Довзахь, шен зӀе юкъахь мила ву ца хууш волу стаг шен зӀе юкъахь хилча, и хьадис хӀун хуьлуш ду? Бух болуш я доцуш? Бух боцуш хуьлуш ду и хьадис. ТӀаккха бух боцу хьадис тоьшаллина дало йиш юй вай Ӏакъидатехь хӀетте а? Яц. Чекхделина хӀара? ХӀинца цуьнан хьоьга ала цхьа а хӀума дац. Нагахь жимма а Ӏилманах хьожа кхетта и валахь. Жимма а. Ӏилма бохуш дерг дуьйцуш хезна а хӀун ду хууш и валахьа, хӀинца и хьуна дуьхьал къамел дан кхидӀа гӀертар а вац. КхидӀа къамел ца деш, хӀокхунах къурд аьлла тӀехвалар шена вули дуй кхетар ву иза хӀинца. Иштта цу кепара ду и ахь билгал даккха дезаш дерг хӀора цо далош долчу хӀуманна хьокъехь. И ду кхуза Ибн Хьазмо дуьйцуш дерг а: «أن تبلغه», ахь цунна дӀакхачадар, и цо деш дерг ширк ду аьлла, я керстанал ду аьлла, я тӀагӀутал ду аьлла. «فلا يكون عنده شيء يقاومها». Хьуна дуьхьал дало цуьнан кхин цхьа а хӀума доцучу кепара ахь цунна дӀакхачадар. Цо схьа мел далош дерг кагдеш. Цо схьа мел далош дерг оте охьадуьллуш. Цхьацца хӀора хӀума ша-ша доккхуш. Кхин хьуна дуьхьал дало. ХӀан-хӀа, дан ма дац хӀара ширк аьлла цо хьуна хьадис даладо, аят даладо, хьенехо аьлла, минехо аьлла, хӀокхо, вукхо, хӀара жайна, кхин жайна. Шорта хӀуманаш ма ду цуьнан хьуна дало. И хӀора хӀума ша-ша доккхуша, охьадуьллу ахь цуьнан. ХӀан-хӀа, хӀо меттигахь хӀара ма дай бохуш, цуьнан дийца хӀума а ца дуьтуш. И ду хьуджат хӀоттар боху имам Ибн Хьазмо. Дика ду кхидӀа. وقال شيخ الإسلام, Шайхул-Ислам Ибн Таймият боху. 728-гӀа шарахь кхелхина Ӏилма стаг, вайн массарна вевзаш ма-хиллара. حتى تقوم عليه الحجة. Иштта хьуджат хӀоттадар дуьйцуш шен къамелехь, цуьнан цкъа хьуджат хӀоттадаллалц. Муха хьуджат ду и хӀотто дезаш дерг? التي يكفر تاركها. И хьуджат тӀе ца оьцуш, хӀинца а къера ца хилларг вуй, иза керста а хир волуш кепара хӀотто дезаш ду-кх ахь цуьнан и хьуджат. ХӀинца цо и Ӏаддитахь, хӀинца цо и тӀе ца лацахь, цунах керста хир волчу кепара. И хӀун ду? ХӀинца вай дийцинарг. Кхин ала хӀума доцуш, ахь кӀел витича, хӀинца цо тӀе ца лацахь, хӀун хуьлу цунах? Керста хуьлу цунах. ХӀинца доккху цуьнан и такфир. Оцу хьоле ахь и дӀавиггалц, оцу хьоле ахь и кхачавал, оццул барамехь хӀотто дезаш ду ахь цуьнан хьуджат, боху Ибн Таймият. Ткъа и хӀотто дезаш верг мила ву? Иза вай юха тӀехь дуьйцур ду, амма жайни муха хиларна цкъа дӀа а дешна, тӀехдолу вай цуьнан. ممن يعرف الحكم الشرعي. И шарӀан хьукм девзаш верг хила везаш ву-кх иза. И хьуджат цхьана ведда веддашехь хӀоттош дац иза. Хьуна, и хӀоттош волу хьуна, и шарӀан хьукм девзаш хила везаш ву хьо. ТӀаккха и аьлча-м массо а ма вай и девзаш. Ӏакъидат йовзар аьлча, Дела евза суна-м Ӏакъидат олу. А, машааллахӀ, Ӏакъидат йовза. Мичахь дешна, а, Ӏилма Ӏамийна-м вац со. А мичара евза хьуна иза тӀаккха? Ӏилма Ӏамийна вац хьо, Ӏакъидат йовза хьуна. Иштта веш я, иштта дуьнен чу ваьлла ву хьо. Я цхьана коьртачу заправка йина ахь, тавхьид чу юттуш. Я мичара, муха кхета веза цу гӀуллакхах? Ӏилма Ӏамийна вац, тавхьид а йовза. И гуттар а кхетам боцучеран къамел ду иза. Шайх Ӏулвана ма-дийццара. Ламаз эцарх ахь хаьттича, зуда йитар, яхийтарх дерг ахь хаьттича, оццул кегий хаттарш, оццул кӀезиг белхаш уьш доллушехь, уьш хууш а ца хуьлу, девзаш а ца хуьлу. Амма Ӏелим нах цхьаьна ларлуш долу, такфир бохуш долу даккхий хаттарш юкъа вахча, корта айббина, сахьташкахь дан къамел долуш. Мичара даьлла иза? Хьо ламаз эцар хьокъехь дан къамел долуш воцуш волу, хьуна такфир хьокъехь дерг муха девза? Хила йиш яц иштта дерг, хуьлуш дац. И къамел дарх, и ша дуьйцучух кхета а кхеташ, я дуьйцуш дерг цхьана бух тӀера долуш хила деза бохург дац иза. ДӀадоккху къамел. ДаьӀахк йоцуш мотт хиларх терра. Ца до Ӏилман тӀера. Ца до цхьана кхетаман тӀера. Ца до цхьана бух тӀера. Ша кхеттарш, шена хеттарш, шена моьттинарш дӀадуьйцу-кх, ладугӀуш стаг шега хилчхьана. Цундела, ممن يعرف الحكم الشرعي, и шарӀан хьукм девзаш волчуьнгара. Цо хӀотто дезаш ду иза. Ткъа мила ву теша иза? من سلطان, паччахь хуьлийла иза, أو أمير مطاع, я шена нах муьтӀахь болуш, наха лоруш волу амир хуьлийла иза. Цара хӀотто дезаш ду и хьуджат. Академи дешар юкъахь, иза дукха хан йоцуш дарсехь деара-кх вайна. И хьуджат хӀотто дезарш Ӏелим нах хилар цо билгал доккхучу хенахь. Цигахь дийцира-кх вай, и хьуджат хӀоттадар, динах араваьлларг вер аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра ма дина: «من بدل دينه فاقتلوه». И дин хийцинарг ве аьлла. ТӀаккха хӀара хӀинца аша кафир ву аьлла, хьукманаш нахана деш хилча, дӀа ара а довлий, дуьло, байа уьш. Байа хӀунда ца бойу аша и нах? Пайхамар омра ма дина цунна аьлча, уьш паччахьийн болх бу иза. Цигахь дийцира-кх вай. И такфир дар а бу паччахьийн болх. Я цу Ӏелимнех, я цу къеданийн болх аьлла дийцира-кх вай. Вайгара дацара иза. ХӀокху Ибн Таймият боху иза. И хьенан болх бу? И хьуджат хӀотто дезарш муьлш бу? من سلطان, паччахь ву хӀотто дезаш ду иза. أو أمير مطاع, я нах лоруш, нах шена муьтӀахь болуш волу амир вуй, цо хӀотто дезаш ду иза. Ахьий асий хӀотто дезаш дац иза. Вайшиннан болх бац иза. Паччахьий, я цу паччахьаша билгалбаьхна, дӀахӀиттийна болу цу пачхьалкхехь къеданаш, церан болх бу иза. Я такфир деш верг вало ве аьлча, иза паччахьий болх хуьлуьйту, ахь деш долу такфир, и хьенан болх бу тӀаккха? Иза бац цу паччахьий болх. ХӀоккхахь хӀун дан кхевдина хьо паччахьашна хьалха а лелхаш церан балха тӀе? Кхевдинехь тӀаккха кхин дӀа чекхвала, хӀинца айхьа хьукм дина верг вало, вехьа иза. Айхьа хьукм ма дарра. ДӀабаха хьайн кафирш хьалхара, новкъара. ТӀаккха къийса ца дезаш атта хир дара-кх вайна. Кафирш буй, баций, цу догӀу Ӏовши карах дала гӀерта ца дезаш. Шаьш такфир дина динарг новкъара дӀаваккха вайна. ТӀаккха хьенехо такфир дой, ца дой, дӀа ма долий дерриге хаттар. ХӀинца кхин такфир ца до ала, кхин цхьа виза а ца висчхьана, чекх ца долу иза? Дерриге питана дӀа ца долу? ДӀа чекхдаккха шаьш долийнарг тӀаккха. Паччахьашна хьалха а лелхаш, хьукма а дуй аша деш? ТӀаккха кхидӀа и хьукма динчул тӀаьхьа царна дан дезаш дерг, уьш байа безар, иза кхочушде, шалгӀенаш ца лелош. Дика ду, цу тӀе юха тӀаьхьа тӀедогӀур ду вай. Ибн Таймията иштта бохура, хьуджат хӀоттадар. Муха хӀотто дезаш ду ахь иза аьлча, хӀинца а цо ахь бохуш дерг тӀе ца лацахь ма, цунах кафир хир волчу кепара, оццул чӀогӀа къегина билгалдаьккхина охьадилла дезаш ду ахь цуьнан хьуджат хӀоттар. Иштта хила дезаш ду иза боху. Цул тӀаьхьа, وقال الشيخ سليمان بن سحمان, шайх Сулайман ибн Сахьман боху, 1349-гӀа шарахь кхелхина Ӏелам стаг. ХӀара а вац хӀинца кху вай замангара я кху шерашкара Ӏелам стаг. الذي يظهر لي والله أعلم, суна гуш дерг, сан хьежам кху хьокъехь, АллахӀ ву дика хууш верг. أنه لا تقوم الحجة, и хьуджат дуй, хӀоттийна лоруш дац хьуна. И хьуджат хӀоттар кхочуш хуьлуш дац хьуна. إلا بمن يحسن إقامتها. И хӀотто хууш волчо хӀоттийча а бен. وأما من لا يحسن إقامتها, ткъа и хӀотто хууш воцучо и хӀоттийча ма, كالجاهل, жахӀил стаг, масала, الذي لا يعرف أحكام دينه, шен дин хьукманаш девзаш воцуш волу. Нийса ламаз эца ца хууш волу стаг суннатехь, цуьнан шен дин хьукманаш девзий? Муха девза? Цу динах уггар коьртаниг дац ламаз? Ламаз эца хаьа шена нийса бахахь, схьадийцал делахь. Схьадийцал дуьххьара дуьйна чекхдаллалц ламаз эцар шен бухаца. Шен бухаца, хӀинца хӀара дан деза, тӀаккха хӀара дан деза, цуьнан бух хӀара бу, хӀокхуьнан бух хӀара бу, хӀара схьадийцал. Дукха лела дезар ду хьан иштта каро. Ламазан хьукма ца девзаш волу, нийса ламаз эцар хьукма ца девзаш волу стагана и дин хьукманаш девзаш верг ву ала йиш юй тӀаккха? Яц дера-кх. ТӀаккха цо хӀун хьуджат хӀотто? Я цо хӀоттийна долу хьуджат, и хьуджат муха лору? Лара а ца лору-кх иза, хьан боху и лору? Цунах хьуджат хила а ца хуьлу-кх. ولا ما ذكره العلماء في ذلك فإنه لا تقوم به الحجة فيما أعلم والله أعلم. Иштта я Ӏелам нах, ولا ما ذكره العلماء, я Ӏелам нах хьахийнарг а, في ذلك, цу хьокъехь, فإنه لا تقوم به الحجة. Цунах хьуджат хӀоттар бохуш дерг кхочуш ца хуьлу хьуна. Цунах хьуджат ца хӀутту хьуна, иштта хӀуттуш дац хьуна, хӀоттош дац хьуна хьуджат. فيما أعلم, суна девзачуьнца дац иштта. والله أعلم, АллахӀ ву-кх ткъа тӀех дика хууш верг. ХӀара дерриге къамел «Минхаджу ахлил хьакъи вал иттибаъ» олучу жайни чуьра схьаэцна дара. Ткъа والحجة, и хьуджат хӀоттадар, يشترط أن تكون من الكتاب والسنة. Къуръанера а, хьадисера а хила дезаш ду хьуна иза. И бехкам бу хьуна. Хьенехо бахий, минехо бахий, хӀокхуьнан внукаш бахий, правнукаш бахий, и дац хьуна хьуджат. Хьуджат Къуръанера, суннатера хила дезаш ду хьуна, и хӀоттош долу. وأن تكون واضحة, къеггина а хила дезаш ду хьуна иза. لا لبس فيها, цхьа а цакхетам буьсур боцуш. تقطع كل شبهة, массо а цакхетам дӀа а боккхуш, عند الرجل الذي تقام عليه الحجة, и хьуджат ахь шена хӀоттош верг вуй, цуьнгара массо а цакхетам дӀа а боккхур болуш кепехь хила дезаш ду хьуна и хьуджата хӀоттар, боху. ХӀара жайна яздинчун шайх Ахьмад Фариди къамел дара. ХӀара ду-кх вай дуьйцуш дерг. Ибн Хьазма, Ибн Таймият, тӀаккха шайх Сулайман ибн Сахьман, хӀорш бен кхин бац бохург а дац, шайх Ӏусаймин верг, шайх ИсмаӀил Мукъаддам, кхин а ду-кх. Делахь а, вай юьхьанца билгал ма-даккхара. Цхьаъ бен вацахь а и аьлла Ӏелам стаг. Цхьаъ бен и ца хилча а, вай ваьшкара дуьйцуш дац-кх иза. Цхьаъ бен и ца хилча а, и цу Ӏилман юкъахь лоруш ву-кх иза. Цу Ӏилман юкъара хӀума ду-кх иза. ТӀаккха хӀара къайла ма кхехьа. И нийса дац алий, хьайн нийса дерг дийцахьа хьайн и делахь. Амма хӀара доцуш санна къайла ма кхехьа. Догорниг и шен киснара дуьйцуш санна, теп ма хӀиттае нахана. И харцо ма лелае нахаца. И вайна юкъахь дукха чӀогӀа, дукха чӀогӀа вайна юкъахь лелаш лаьтташ йолу харцо ю иза. Дика ду тӀаккха. ХӀара вай и хьуджат муха хӀотто деза боху Ӏелам наха. Я хьуджат хӀотточун хьоьга, хьуна дуьхьал кхин дало цхьа а хӀума а ца дуьсуш, оццул цуьнан берриге а цакхетам дӀа а боккхуш, оцу кепара ахь и хьуджат хӀотто дезаш хилар билгалдолу-кх вайна кхуза балийна болчу Ӏелам нехан къамелаца. Дика ду, и вай боху, амма догахь цхьа кхин Ӏелам нах бу. Кхечара, хӀан-хӀа, и хьуджат Къуръан дӀакхаьчний цу махка, цу нахана тӀе кхаьчна, хьуджат дӀахӀоьттина даьлла боху. Кхечара дӀахезний царна, дӀахазийтиний хӀара ширк ду аьлла. Масала, я ширках доьзна, я керстаналлах, цо деш долчух доьзна долу аят, хьадис дӀахазийтиний ахь? Хазийтина, чекхдаьлла боху. Хьуджат кхочуш хили цуьнан боху. ХӀокху вай хӀинца ма-дийццара, хӀокху кепара чӀогӀа къеггина билгалдаккха деза а боху, Къуръан дӀакхаьчнехь цу махка, чекхдаьлла иза боху. Ахь цунна дӀахазийтинехь аят, хьадис, кхачо ю, иштта а боху. Гуш ю-кх вайна бес-бесара агӀонаш. А нийса дерг мичахь ду тӀаккха? Нийса-м хӀоранна шен дерг хетар ма дай. Делахь, вай муха къасто деза иза? Делан омране хьаьжча дукха чӀогӀа атта чекхдолу-кх иза. И нийса дерг муха къасто деза? Къуръано дуьйцу-кх вайна. «فإن تنازعتم في شيء», нагахь цхьа муьлхха хӀуманехь шайна юкъа къовсам боьжнехь, «فردوه إلى الله والرسول», аша кховдадайша иза Аллахе, Цуьнан элчане, боху Аллахо вайга Къуръан чохь, «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر», нагахь Аллахах, тӀаьхьарчу дийнах шу тешаш далахь. Аллахе, Цуьнан элчане кховдаде иза боху-кх, шайна юкъахь къовсам боьжча Аллахо Къуръан чохь. ТӀаккха кховдадо-кх вай Аллахе, Цуьнан элчане. Къуръан дӀакхаьччахьана кхачо ю бохучара, цара аят даладо Къуръан чуьра. Церан тоьшалла шаьш бохучунна тӀе далош долу. Аллахо боху Къуръан чохь: «وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ». Соьга вахьйу дина-кх хӀара Къуръан. Аллахера соьга деана вахьйу ду-кх хӀара. Цуьнгара беана хаам бу-кх хӀара. «لأنذركم به». Цу Къуръанаца шуна кхерам тасархьама. Цу Къуръанаца шуна кхерам тосуш. «ومن بلغ», и шена дӀа мел кхаьчначунна. Анъам сурат чуьра 26-гӀа аят. ХӀара тоьшалла лаьцна цара. ДӀакхаьчна Къуръан, кхаьчна, мичахь, массо а меттехь дуьнен чохь. Чекхдаьлла-кх, хьуджат дӀахӀоьттина-кх тӀаккха. Хьуджат дӀахӀоьттинехь тӀаккха шегара ширк даьлла, керстанах даьлла кафир ву-кх иза, чекхдаьлла-кх. Иштта боху. Къуръан дӀакхаьччахьана кхачо ю баха. Кху аятана тӀе а доьгӀна. Хьуджат дӀахӀоьттина боху. Дика ду. Къуръан ду Ӏарбо маттахь. Вай къам, кхидолу къам кху дуьнен чохь, Ӏарбой боцуш, кхин муьлхха къам схьалоцу вай, я нах схьалоцу вай. Ӏарбо маттахь да а деана Къуръан ахь ша ма-дарра, хӀа? ХӀара Къуръан ду шуна, хӀинца Дала делла цхьаммо ширк, куфралла. Аьлла, охьахиъна хьо гӀоьлла ког баьккхина. Хьайн чай молуш. Хьайн сиха хьукманаш дан. Логахь цхьаьнгара ширк дели, хьо мушрик ву, кхунгара керстанах хьо кафир ву. ХӀунда? Къуръан дӀакхаьчна. Ва муха Къуръан дӀакхаьчна? Цуьнан и Къуръан ахь Ӏункур дерзина дӀаделчи, цуьнан и Къуръан ца девза, цуьнан и деша а ца хаьа, цо хӀун боху а ца хаьа. ХӀан-хӀа, дӀакхаьчна боху, тӀаккха къамел жима хийцадала дезаш хуьлу. ДӀакхаьчна боху, иштта дӀакхачар дац, масала, тахана гочдина а ду, тӀаккха. Тахана гочдина ду-кх. ХӀинца мел хан ю вайна и гочдина? ТӀаккха хӀинца тахана гочдина ду иза, хӀинца гочдалле хьалха. Цхьа масех шо хьалха, масала, вай юхадевлча. И гочдалле хьалха вай хьовсича. ТӀаккха цу хенахь дӀакхаьчна дацарий иза? ХӀан-хӀа, тӀаккха кхечу агӀора кегалур ду иза. ДӀакхачар, цу Къуръано бохург дуьйцуш ду, нахана довзуьйтуш ду. ХӀара къамел мишта тӀедолу, кхетий вай? Аято бохуш дерг хӀун ду? «ومن بلغ», и Къуръан шена дӀа мел кхаьчначо. И дӀа мел кхаьчначунна боху аято. ДӀа мел кхаьчначунна бахахь, аса Ӏарбо маттахь да деана Къуръан хьан кара дӀаделча, дӀа ца кхаьчна хьоьга иза? Хьо кхетий ца кхетий, сан хӀун бала бу? ДӀакхаьчний хьоьга иза? Кхаьчна. ТӀаккха кху аят ахь, хӀара аят, и хьуджат дӀакхаьчна бохург ду иза, кху аято дуьйцург аьлла, ахь цуьнан тоьшаллина далош хӀара далахь, хьо кхетий ца кхетий дуй кхузахь дуьйцуш? Дац. ДӀакхаьчний хьоьга Къуръан аса кара дӀа ма деллехь? Кхаьчна. ХӀинца тӀаккха чекх ца даьлла иза? ХӀан, иштта чекх ца долуьйту цара иза тӀаккха. ХӀан, иштта бохург дац иза, иштта дӀакхаьччахьана тоьаш дац цунах кхетар, хӀан, дика ду, хӀинца кхетар тӀедолуш далахь. И кхетар тӀедолуш далахь, и ца боху вай а. Кхета веза боху вай а. Амма и кхетор барам, и барам мича хьенан хьежамца хӀоьттина нисбо вай и барам? Масала, хьовсалаш. Къуръан дӀакхаьччахьана тоьаш ду бохий нагахь? ХӀинца цара бохучунца аятана тӀетевжиний уьш, боху аято, «ومن بلغ», и Къуръан дӀа мел кхаьчначунна боху. И дӀа мел кхаьчначунна. Аса кара Къуръан дӀаделлий хьуна? ДӀакхаьчний хьоьга иза? Кхаьчна. Кхетий хьо цхьанна хӀуманах? Цхьанна хӀуманах ца кхета хьо. ХӀинца хьоьгара ширк, керстанал ма даьллина кафир вуй хьо? ХӀан, иштта и бохург дац иза, боху цара тӀаккха. А хӀун бохург ду иза? Оцу Къуръано бохург царна дӀакхачадар. ТӀаккха Къуръано бохург дӀакхачаде, иза бен вай кхин хӀун боху? ТӀаккха хӀокхара шаьш дӀакхача ма дина иза хӀокхара, ширк мегаш дац, тӀагӀут, керстанал мегаш дац. ХӀинца дӀакхаьчна боху ахь иза? Боху. А суна ца хета и дӀакхаьчна, масала. Хьуна хета иза, хетий? Суна ца хета. До кхоалгӀачуьнга хотту вай, цуьнан цхьа кхин барам хир бу, кхуьнан кхин барам хир бу. И вайх тӀаккха нийса бакъверг муха къаставе вай? Суна и Къуръан дӀакхачар, и цу Къуръанах и кхетор, масала, къеггина цуьнан ала ма доцуш, и билгалдаккхар хета. А хьуна цхьа аят далийчхьана. Иштта хета. Долчунна ши аят дало деза аьлла хетар ду, вукхунна кхо аят дало деза аьлла хетар ду, вукхунна диъ аят, цу тӀе кхин цхьа ши хьадис дало деза аьлла хетар ду. Муьлхачо бохург ла даккха вай хьалха, муьлхачо бохург ду вайх нийса тӀаккха? Муьлхарг ву вайх чӀогӀа тасаделла, тоьллачо бохуш дерг хьалдоккхур ду вай? я дегӀан лекха волчо бохург хьаладоккхур ду вай? Муха агӀор, я куьг латийтина къастор ду вай иза? Муьлхачу агӀор къасто деза вай иза? Хетий, кегарш муха хуьлу кху юкъахь? Иштта дийцича. Амма тӀаьхьа тӀебогӀуш дерг хӀун ду? Уьш шена тӀебогӀуш дерг хӀун ду? Къуръан декъ дӀакхаьччхьана долуш дац-кх иза. Цхьа кхето везаш ву-кх иза. ТӀаккха кхетор барам схьалохур бу вай тӀаьхьа цкъа. ХӀинца вайн коьрта билгалдаккха гӀертарг, и кара дӀакхаьччхьана ма боху и аято, ومن بلغ, и дӀакхаьчначунна боху. А дӀакхаьчна дац Ӏарбо маттахь Къуръан хьоьга дӀаделлача. ТӀаккха хӀинца хӀокху тӀера доьху церан иза. ХӀинца доха деза хӀокхеран, доха дезаш хуьлу церан иза, хӀа, и иштта кара дӀакхачар дац иза, я махка дӀакхачар дац, цо бохург царна билгалдаккха деза, хӀа, бохург билгалдаккха деза бен, кхин вай а ца боху, кхин сов даьккхина цхьа а хӀума. И цу Къуръано бохург билгалдаккхар ма дай, и хьуджат хӀоттар, и вай хӀинца дийцина долу. Амма муха даккха деза иза? Моццул барам вай билгалдаьккхича, 10 дош аьлла, 20 дош аьлла, я 100 дош аьлла. Маса дош ала дезаш ду вай цигахь? Хьуна 10 хета, суна 20 хета. Долчун 30, вукхун 40, иштта дӀа. Бакъ харц муьлхарг ву? Стенца дуста деза вай иза? ТӀехь билгалдо вай. ХӀара цкъа дӀа ца къовлуш, юьстах диллина, шолгӀачеран тоьшалле хьовса вай. Вукхара боху, дӀахезчхьана, дӀахазийтиний ахь, вуьшта аьлча, хӀара шиъ цхьа агӀо ю, делахь цхьа мелла бес-бесара агӀор далош дуьйцуш хиларна, иштта ша-ша билгалдоккхуш ду вай хӀара. ДӀахазийтиний ахь, хӀара ширк ду, хӀара куфралла ду я кхин ду аьлла. ДӀакхаьчна-кх, хьуджат хӀоттийна-кх ахь цуьнан. И ду-кх хьуджат хӀоттар боху цара. А тоьшалла хӀун ду шу? Тоьшалла Тавбат чуьра 6-гӀа аят. АллахӀ бохуш долу: «وإن أحد من المشركين استجارك», цу мушрик нахах цхьаммо ша кӀелхьарваккхар хьоьга дехахь, «فأجره», кӀелхьарваккха иза. Ларве иза, тӀеэца иза. ХӀунда? «حتى يسمع كلام الله». АллахӀан къамел цуьнан хазийтархьама. АллахӀан къамел цуьнан хаззалц, и цуьнан хазийтархьама, схьа тӀеэца иза боху. ТӀаккха кху тӀера тоьшалла лаьцна боху цара. ДӀахазийтичхьана девлла вай. КхидӀа и кхетар ца кхетар, цо тӀеэцар ца эцар бала бац. ДӀахазийтиний вай? АллахӀ ширк магош дац. Я керстанал, я тӀагӀутал. Далийний вай аят, я хьадис, чекхдаьлла-кх, хьуджат кхочушхилла, кафир ву иза хӀинца тӀе ца эцахь. ХӀинца цуьнгара кхин ширк, куфралла далахь, боху цара. Дика ду, юха а вай масал хӀинца далийначух терра дала догӀу кхарна а дуьхьал. ДӀахезчхьана тоьаш ду боху и аято? Боху. Цхьаъ ширк деш ву, цхьа нохчи. Ас цуьнан Къуръан чуьра аят даладо, хьадис а даладо. Цхьа аят далийна ца Ӏаш, аят а, хьадис а. Шиъ далил даладо-кх ас цуьнан. Делахь муха даладо ас? Ӏарбо маттахь даладо-кх ас цуьнан. Ас хӀун боху, важа кхеташ вац, цуьнан цхьа а элп ца девза Ӏарбо маттахь. Кхочуш хилина хьуджат? ХӀан, ца хили боху цара тӀаккха. А муха ца хили? Хазийтар ца боху аято? «حتى يسمع كلام الله». АллахӀан къамел цуьнан хазийтталц ца боху? А хаза ца хазийтина ас цуьнан, аят ца далийна ас цуьнан? Чекх ца дели иза? ХӀан, цуьнан аято хӀун боху, кхето ма веза? ХӀан, кхето веза. Кхин вай хӀун боху? Кхето веза бен. Кхин вай хӀун боху? ТӀаккха и мел барам кхето везаш ву юха вай хӀинца ма-дийццара. 10 дош аьлла, я 20 дош, я 30, 40. Хьуна иштта хета, суна вуьшта хета, долчун иштта, вукхун, виолгӀачун, пхиолгӀачун, хӀоранна ший-ший кепара хета-кх. Муьлхарг ву вайх нийса тӀаккха, муха къастаде вай хӀара хӀинца? Вай нийса муьлхарг ву, муха къастаде вай? Кхузахь и цунна дӀахазуьйтуш, и кхето, хӀинца цу аятах и кхето ала дезаш дерг 10 дош ду хьуна хеташ долу, я суна хеташ долу 20 дош ду, я долчун хеташ долу 30 дош ду, я вукхун хеташ долу 40 дош ду. Муьлхарг ду нийса дерг? Муха къастаде вай? Муьлхарг ву вайх нийса? ХӀинца цкъа коьрта кхунах а вайн билгалдала дезарг, далош долу тоьшалла муха ду церан? АллахӀан къамел царна хазийтархьама бохура. Хазийтархьама боху аш? ТӀаккха дӀахозуьйту-кх вай аят далийна. Чекхделлина иза? Ца дели, кхето везаш тӀедели иза тӀаккха хӀинца цу аятах. ТӀаккха кхетаве боху вай, и хьуджат хӀоттар, цуьнан цхьа а хӀума билгалдаллалц хӀума ца дуьтуш, и кхетор. И дац вай дуьйцург, кхин хӀун ду? Дика ду хӀинца. ХӀара тӀоьрмиг а дӀа ца къовлуш юьстах буьллу вай. ХӀинца вай хӀинца жайни тӀера дийцинчунна тӀе догӀу вай. Жайни тӀехь кхо вайна муха дийци и хьуджат хӀоттар? Цхьана кепара кхин хьуна дуьхьал далло хӀума а доцуш, дуьхьал даккха дош а доцуш, ахь и кхетийна, цуьнца дерг йист яккхар. Иштта хила дезаш ду и хьуджат хӀотто боху-кх. Кхузахь вай бохуш дерг и ду-кх. ТӀаккха вай а хила ца деза цхьа далил? Деза дера-кх. Далил дацахь, вай-м дац цу тӀехь дӀадан гӀерташ, я тӀеэца гӀерташ. Дуй тӀаккха далил, дукха чӀогӀа ду-кх. ХӀинца вай далор долчу далило, цо билгалдоккху оцу хьалхарчу шина агӀонийн далилла а, церан чулацама. ХӀун ду хӀинца вай жайни тӀехь дийцинчун далил? Масех а ду. Делахь вай цхьаьна тӀе бохуьйтур бу тидам. И далил МуӀаз хьадис. МуӀаза Шам-махкара схьавеъча, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо сужуд дара. ХӀинца кху хьадисах лаьцна дийца юкъагӀур дац вай, иза шен метта хьецалуш вай тӀекхочуш лаьтта далилаш дуьйцуш йолчу метте. Цу юкъахь Къуръанан далилаш дийцинчул тӀаьхьа хьадисан далилаш хьахочу хенахь, цу юкъахь вайна и догӀур ду, цигахь вай кху гонахьа дерг, кху хьадис гонахьа мел балош болу ца кхетамаш дерриге цига билгалдийр ду вай. ХӀинца цкъачунна и гонахьа дерш Ӏаддити, вай хӀокху дуьйцуш долчун далил ян. Цуьнан цу хӀуманна, цу гӀуллакхана хьовса вай кхуьнга. ХӀун дара? МуӀаз Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуд дира. Ширк дарий? Ой, иза ширк дацахь, кхин ширк стенах ала деза? Дела воцчунна сужуд дар, и ширк дацахь, ширк кхин стенах хуьлу? А муьлха ширк? Доккха ширк. Жима ширк муха эр ду ахь цунах? Доккха ширк. Дика ду. И доккха ширк шегара даьлла волчу МуӀазан, хӀинца и вай дуьйцуш долу хьуджат хоттадира ца дира а хьовса вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо бехказло елира ца елира а хьовса вай. Цо и хьуджат муха хоттийра а хьовса вай. И кхоъ, и болх хӀокху хьадисехь билгала а болу вай. А гуттар тамашийна дерг хӀун ду хаьий шуна? ДӀо АллахӀ стигалахь хилар бохуш долу хьадис дуй, вайн массарна девзаш долу. И цхьа лай, зуда, Пайхамар цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ мичахь ву олий хоттуш, цо жоп луш, стигалахь ву. Хьадис Муслима дийцина ду. Доггахь, шайх Албанис цхьацца цхьана Бухари, Муслим, цхьа хьадис, хьалхалерчу Ӏелимнаха аьлла аьлла церан дешнаш, цхьа даӀиф ду аьлла меттиг, цо аьлла аьлла, и хьалхалерчара бохург Албанис схьадалийнера аьлла, массо а агӀор хӀуманна ца мегчий воккхуш. Бухари, Муслим хьадисаш даӀиф деш шайх Албани. Уммато къобалдина долу, ва боьха стаг ваххабист, тоху дуьнен тӀехь мел дерг цуьнан тӀе детташ. Ахьа меттехьа, шайн букъ кагбеш деана долу хьадис, Муслим чуьра и доллушехьа, и даӀиф дан гӀерта хӀорш хӀинца. ХӀинца АллахӀ стигалахь хиларна, и къобал ца дийраш буй уьш? Ва муха, доггахь Албанис, догӀу цхьана Ӏелимнаха аьлла долу къамел далийнера аьлла, и хӀуманна ца мегчий воккхуш ма вара и ваххабист, Бухари, Муслим хьадисаш даӀиф деш, ша верриге боьха стаг ма вара иза. А хӀинца чуьра мегаш ду иза? Иза ца мегаш ца долу хӀинца. ХӀунда? Царна букъ юккъе. И букъ тӀум лоцуш деана ду хӀара хьадис. И АллахӀ стигалахь хилар дукха чӀогӀа къеггина, кхин вала меттиг боцуш. ТӀаккха массо а агӀор цу хьадисан когаш хьоькхуш, и хьадис муттариб ду олуш, и хьадис даӀиф ду, и хьадис цигахь и мотт хууш яцара, цигахь и хьожа йогӀуш яцара, и иштта дуккха туьйранаш. Иза хӀума леладо хӀара такфир агӀо йолчара хӀокху хьадисан гонахьа, хӀара МуӀаз хьадисан гонахьа. Цкъа цхьана агӀор озадой, хӀан, МуӀаз цига мичара вахана а вац Шаме. Пайхамар дийна а волуш, и кхелхинчул тӀаьхьа бен Шаме вахана а вац. Ахь цунах тӀе билгалдича, хӀан, МуӀаз мичара бух болуш ма дац и хьадис. Ахь бух болуш хилар билгалдича, МуӀазо динарг и сужуд ма дац, Ӏибадатан сужуд ма дац, иза лераман сужуд ма ду иза, догӀу Юсуп-пайхамар, Адам-пайхамар, Адам-пайхамар малайкаша, иштта и сужуд ма ду иза. Ахь цунах дерг билгалдича, иштта дӀа, массо а агӀор. ХӀунда? ХӀунда ду иза? Вай хӀинца ма-аллара, догарчеран санна и букъ даьӀахк лоцуш, и букъ чуьра тӀум ара а кхуссуш деана ду хӀара хьадис царна нис гӀодаюккъе чу. Доккха ширк, Даьллачун бехказло хилар, тавхьидангахь бехказло хилар, хьуджат хӀотто дезаш хилар, такфир иштта деш ца хилар, и дерриге хӀокху цхьана хьадисехь. ХӀокху цхьана хьадисехь хьагулделла и дерриге болх. Цундела хӀара хьадис санна церан бӀаьрга цӀий хӀоттош хьадис дан дац. Кхин тӀаьхьа тӀе, кхечу агӀор кегадо, я мичара хьадис, МуӀазо муха сужуд дина, уьш хӀун дуьйцу, пайхамар, асхьабий, ларам ца хилар, боьха нах, муха эр ду асхьабаш, цаьргара ширк даьлла, хӀокху агӀор кегош. Иштта хӀара дуьне мел ду, дӀасакего гӀерта, хӀокху хьадисах бовда гӀерташ, кхунах кӀелхьарбовла гӀерташ. ХӀун боху хьадисо? Сужуд доккху МуӀазо. ХӀинца хьажалахь, вай билгалдаьккхина долу кхоъ хӀума кхузахь билгал муха ду? Тавхьидангахь бехказло хилара, стагана хьуджат хӀотто дезаш хилара, ширк доллушехь, стагана такфир деш ца хилара, и хӀотто дезаш долу хьуджат муха хӀотто дезаш ду цуьнан кеп а, хӀара дерриге белхаш хӀокху цхьана хьадисо билгалдоху вай. ТӀаккха кхетий хьо, мел чӀогӀа церан бӀаьрга нур дой кху хьадисо. Цундела массо а агӀор кху хьадисах тасадо уьш. Дика ду. Сужуд до МуӀазо. لما قدم معاذ من الشام, Шемера МуӀаз схьавеъча, سجد للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна сужуд до цо. ХӀинца тӀаккха пайхамар дина цуьнан такфир, тавхьидангахь бехказло яц аьлла. Я хӀинца хьалхара дийцина долчу шина агӀоне хьовса вай. Хьалхарчара бохург, и Къуръан дӀакхаьччахьана кхачо ю. А МуӀазана дӀакхаьчнера Къуръан я ца кхаьчнера? Кхаьчнера. И Къуръан эцна вахийтина а вацара пайхамар иза. ШолгӀачара бохучуьнга хьовса вай. ДӀахезчахьана кхачо ю бохуш долу. МуӀазана дӀахезнера я ца хезнера? МуӀазана ца хезнехь, кхаьнна хезар ду? И шена хезнарг дӀакхачо вахана вацара иза. Дика ду. ХӀинца тӀаккха дӀакхаьчна а цуьнан и Къуръан хилча, хезна а цуьнан и Къуръан хилча, хӀинца сужуд цо дича, лелочун сужуд дар доккха ширк хилча, хӀинца и кафир ву ала дезаш дац пайхамар? Ду иштта и далахь а. ТӀаккха олий цо, хьовса вай. قال, пайхамар элира: ما هذا يا معاذ؟ ХӀара хӀун ду хӀинца ахь лелош дерг, хӀай МуӀаз? ХӀара хӀун ду ахь динарг? قال, МуӀаз элира: أتيت الشام, Шем-махка ваханера ша, فوافقتهم يسجدون لأساقفتهم وبطارقتهم. Цара шайн паччахьашна, амирашна сужуд деш гира-кх шена. فوددت في نفسي, тӀаккха лиира-кх суна айса сайна. Сацам бира-кх ас, أن نفعل ذلك بك, и хьуна а оха дан аьлла. Цара шайн паччахьий, амираш иштта базош хилча, оха хьо хӀунда ца вазвеш вара аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира цуьнга тӀаккха: فلا تفعلوا, ма делаш цу тайпа дерг аьлла. فلا تفعلوا, ма делаш цу тайпа дерг аьлча, فإني لو كنت آمرا, хьовсалаш, чӀогӀа коьрта меттиг. فإني لو كنت آمرا أحدا, цхьаьнга нагахь ас омра деш хиллехьара, أن يسجد لغير الله, АллахӀ воцчунна и сужуд де аьлла, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها, зудчуьнга дийр дара ша и омра, хьайн хӀусамдена де и сужуд аьлла. ХӀинца кхидӀа МуӀаз? МуӀазе кхин цхьа хаттар дац. Кхин цхьа ца кхетам? Бац кхин цхьа ца кхетам. Чекхделина? ДӀадаьлла. И дара хилларг. Хьовса вай хӀинца вай дийцинчунна тӀе. Хьадис муха догӀу? ХӀокхунах цхьайолу агӀонаш юха шен меттехь кего юьту вай. Вайна кху юкъахь коьрта дерг декъа иза билгалдоккху вай. Ширк дели МуӀазера. Къуръан дӀакхаьчна а вара иза, и Къуръан хезна а вара иза. Дели-кх цуьнгара ширк. Дина пайхамар цуьнан такфир. Ца де. Дика ду. ШолгӀа. Ӏакъидат ю хӀара я яц? Муха яц Ӏакъидат? ХӀара Ӏакъидат яцахь, Ӏакъидат кхин хьанах эр ду? Ю. ТӀаккха бехказло елли пайхамар кхуза я ца елли? Ца еллехь, такфир дийр дацара цо? Елли-кх бехказло. ТӀаккха ю тавхьидангахь бехказло я яц? Юй гуш ду-кх хьуна. КхоалгӀа. Хьуджат хӀоттади пайхамар я ца хӀоттади? ХӀоттади, и хӀоттадар билгалдоккху вай хӀинца. ДиъолгӀа, и хьуджат муха хӀоттади цо? Иза а билгалдоккху вай. Хьажал хӀокху шинга. И хьуджат пайхамар хӀоттадаре хьажа хьо. И цо муха хӀоттади, кеп юй и вай юьйцучу кеп. Цу кепе хьажа хьо. Кеп. Къуръан дӀакхаьччхьана тоьуш ду бахар, и дӀахезчхьана тоьуш ду бахар, хӀан-хӀа, къеггина цуьнан дуьхьал хьуна ала хӀума а доцуш, ахьа кхето веза а бахар-кх. Муьлха кеп ю хӀинца пайхамар кхуза лелийнарг? Хьовсий вай. Хьуджат хӀоттадина аьлча, вай муха бохура и хьуджат хӀотто деза? Цо дуьйцучуьнга ла а дугӀуш, цо хьан мел олуш дерг нийса ца хилар билгал а доккхуш, кхин хьуна дуьхьал дало цуьнан хӀума а доцуш, хьоле кхаччалц дӀаваха веза цуьнца бохурий вай? Хьовса вай, пайхамар и дина кхузахь я ца дина. Сужуд ди МуӀаз, сужуд бан динехь пайхамара хӀун элира цуьнга? ما هذا يا معاذ؟ ХӀара хӀун ду ахь динарг, хӀай МуӀаз? ХӀара хӀун ду ахь лелош дерг? И ширк дуй, хӀара Делан динах аравоккхуш дуй, хӀара АллахӀан бен мегаш дац, и дерриге ша дийца дийцале хьалха цкъа дуьххьара МуӀазе ладугӀуш ву пайхамар. ХӀун ду хӀара ахь деш дерг? Стен деш ду ахь хӀара? ХӀун Ӏалашо ю хьан? ХӀунда деш ду ахь? Муха деш ду ахь иза? Дуьххьара цуьнга ладугӀуш ву, дӀадийцале хьалха схьадуьйцуьйтуш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А МуӀазо хӀинца дехха жоп. Шем-махка веанера, ваханера ша, шайн паччахьашна, амирашна сужуд деш карийра шена цигара нах. ТӀаккха цу тайпа дерг оха хьуна дан а лиира-кх шена. Шен Аллахь элира-кх ша, кху тайпа дерг, и дан хьакъ долуш кхечахьана билгал ма-даккхара, хьо ву-кх аьлла. ХӀара буй хьан цакхетам? Бу. И дан мегаш ду аьлла хӀинца. И ширк дац аьлла. Деш ма дай МуӀаза хӀара. ХӀинца пайхамар цунна и ширк хилар билгал муха доккху? Абу Дауд чохь хӀара хьадис дуьйцучехь далийна, делахь и дош ша цхьаболчара даӀиф лерина ца лерина къевсина ду. Цундела юьстах дуьту вай, амма и дуй хоуьйтуш, чӀогӀа доккхучу маьӀнан и долун дела, хьаха доккху вай иза. Аццехь олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца МуӀаз шен дерг хьааьлла ваьлча, хӀинца и ширк дац хӀара, иштта мегаш кепехь, шен кхетамца мегаш ду аьлла, деш вара-кх МуӀаз. ХӀинца и ширк дуй кхетош, цунна дуьхьал вистхуьлучу пайхамар олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀун аьлла хета хьуна, ахь и сужуд дича, со велла, сан каш тӀе а веана ахь и дича, хӀун аьлла хетар дара хьуна? Иштта мегар дара аьлла хетий хьуна иза?» Иза хьала охьадевзаш ду МуӀазан. Цундела и кхетош боху пайхамар цуьнга: «Иза санна хӀума ду хьуна хӀара. Со велла волуш, ахь сан каш тӀе а веана сужуд дича, муха хир дара? Иза-м хаа ма хаьа хьуна, мегаш доций и ширк дуй, хаьий? Хаьа. Иза ду хьуна хӀара». ТӀаккха боху пайхамар: «فلا تفعلوا, ма делаш цу тайпа дерг. فإني لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لغير الله, АллахӀ воцчунна кхин цхьаннена и сужуд де аьлла омра деш со хилча, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها, зудчуьнга дийр ма дара ас и омра, хьайн хӀусамдена де и сужуд аьлла». ХӀан, собар де цкъа хӀинца, хӀунда ца мегаш ду иза? Я ширк хӀунда ду иза? Дела воцчунна дан мегаш хӀунда дац иза аьлла? Кхин цхьаъ далийна МуӀазо, ца далий? Вуьшта аьлча, цуьнан цакхетам чекхбели-кх хӀокхахь. Кхин дуьхьал хӀума элина МуӀазо, ца эли. Шен болуш болу цакхетам бийцина цо, бийци. Пайхамар жоп делина цунна, дели. Кхин хӀинца кхин керла хӀума дуй МуӀазе дало? Дац. Чекхдели-кх тӀаккха. Цкъа хьалхара аьлча, хӀоттийна пайхамар цуьнан хьуджат? ХӀоттий. А хьуджат хӀоттар кеп? Муха лелий пайхамар хьуджат хӀоттар кеп? До дуьххьарлера Ибн Хьазмо аьлла долу къамелан тӀе юхадогӀу вай, хьовсалаш. Цу къамелах тера ду дац пайхамар кхуза динарг. ХӀун бахара Ибн Хьазмо? أن تبلغه, ахь цунна дӀакхачадар, ахь и кхетавар, فلا يكون عنده شيء يقاومها, кхин хьуна дуьхьал ала, кхин хьуна дуьхьал дало, кхин хьуна дуьхьал даккха цхьа а хӀума цунна диса а ца дуьсуш кепара ахь и кхетавар. И ду-кх и хьуджат хӀоттар бохура Ибн Хьазмо, бохура. И ду МуӀазаца пайхамар кхузахь динарг я дац? Айхьа лахахь цу жоп. Хьадис вай хьуна дӀадийцина хьуна, хьалха диллина хьуна. КхидӀа цуьнан жоп айхьа лахахь цу юкъахь. Нис и дац пайхамар кхузахь МуӀазаца динарг. Дац и иштта ала, цхьанне аьтту боцуш, нис и хилар билгал ца долу вайн кхузахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀазе ла ца дугӀуш, деккъа ширк ду хьуна аьлла билгалдаьккхинехьара, цхьа жимма кхечу кепара кегалур дара. Амма пайхамар ша цуьнга дӀа а дийцале, и ширк билгалдаккхале, и Дела воцчунна мегаш дуй даций хьаха а далале хьалха, хӀара хӀун ду хӀай МуӀаз ахь дийриг аьлла, МуӀазе ладуьйгӀий. Цуьнан цакхетам мича тӀехь бу хьажий. Цуьнга шен цакхетам схьабийцийти. ХӀинца цуьнан дуьхьал кхачо йолуш жоп дели. ХӀун аьлла хета хьуна, сан каш тӀе а веана, ахь дича, муха хир дара и сужуд? Ма делаш цу тайпа дерг. АллахӀ воцчунна дан йиш йолуш и сужуд далахьара, ша зудчуьнга эр дара и хьайн хӀусамдена де аьлла. Дех, билгалдаьккхи пайхамар. Ойла еш Ӏаш МуӀаз ву. ХӀай Делан элча, тӀаккха хӀокхахь хӀара дац, я кхин дац? Иштта, вуьшта, кхин цхьа а ма дац МуӀазе дало. Кхийтий МуӀаз, чекхдели цуьнан дерг. Хьуджат хӀоттий-кх пайхамар цуьнан. Вуьшта аьлча, и вай юьйцуш йолу кеп. Цуьнан кхин дуьхьал дало хӀума а доцуш, цуьнан цакхетам берриге дӀа а нисбеш. Хьуджат хӀоттий-кх пайхамар. ХӀинца тӀаккха юхадогӀу вай до хьалхарчара далийна долу шина аяте. Хьуджат хӀоттадар кеп хезаш ши аят ду и шиъ. Цхьана аятехь и Къуръан дӀа мел кхаьччун бахар, шолгӀачехь и Къуръан хазар дийцар, и дӀахазийтар. Ткъа хьадисехь, масала, кхин а шуьйра дийци иза. Хьалхара хаттар. Хила йиш юй Къуръан, хьадис, хӀара ши аят, масала, юха хьадис, хӀара кхо хӀума дуьхь-дуьхьал догӀуш хила йиш юй? Яц дерг. ДагадогӀий шуна тӀаккха, доггахь вай академи дешарехь, кхоалгӀа я диъалгӀа дара и жайна, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаби жайна доьшучу хенахь. Цо и бехказло ялар ца ялар цунах дерг вай дуьйцучу хенахь, дех вай дийцина билгалдаьккхина. Ӏилмангахь мутлакъ, мукъаййад олуш хӀуманаш хилар. Ӏам, хосс олуш хӀуманаш хилар. Уьш вовшийн тӀедига дезаш хилар. ХӀокхахь иштта цхьа хӀума билгал ца доккхуш аьлларг, догахь кхин хӀума билгал доккхуш аьллехь, хӀара цуьнан бух дига дезаш хилар. Цуьнан масалш далош. Иза ду хӀокхахь. Цхьана агӀор вай дуьстича. Къуръан дӀакхаьчначун боху цхьана аятехь, вукхахьана и хазар дуьйцу. Амма хьадисо кхин а алсам, кхин а шуьйра кхетам царна кхетадо вайна иза. И хьуджат хӀоттар, кеп. ТӀаккха догу шина аятехь бохуш дерг и дӀакхачадар, хӀокху кепара ахь кхетавеш дӀакхачадар ду иза. И Къуръан хазийтар ахь хӀокху кепара и кхетавеш хазийтар ду иза. Иштта дӀанисло иза. Ас деш чекхдолу иза. Цхьа агӀо. ШолгӀа агӀо, даиманна а юха вай дуьйцуш ма-хиллара. Муьлхха цхьана хӀуманна хьокъехь хьукм схьадаккха дан дезаш дерг хӀун ду аьлла, дийцина вай даиманна. И вай дийцар, и дийцинера аьлла, цу тӀе тевжаш ца боху вай иза, и динехь долуш дерг ду-кх иза. Ӏелимнехан юкъахь лелаш дерг ду-кх иза. ХӀокху хӀумангахь хӀара хӀума иштта ду я вуьшта ду аьлла цхьа хьукм схьадаккха, цхьа сацам бан, хӀокху хьокъехь мел долуш долу аят, хьадис вовшах а тоьхна, тӀаккха далахь царна юкъара бух болуш долу хьадис дӀа а даьккхина, тӀаккха ош чучча дахийтарца хила дезаш ду. Иштта ца дийцира вай Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бехказло ялар ца ялар цунах дерг дуьйцучу хенахь а? Иза ду кхузахь а. Хьо до вахана декъа цхьана аятах тасавелча ахь, Къуръан дӀакхаьччхьана кхачо ю олу. Хьо вахана вукху аятах кхиниг тасавелча, цо Къуръан хезчхьана кхачо ю олу. Амма цкъа собар де, хӀара дерриге цхьаьна тохий, хьовсий вай кхуьнга аьлла, и дӀакхачар бохуш долу аят, и дӀахезчар бохуш долу аят, юха МуӀазас пайхамар лелийнарг хӀорш цхьаьна тоьхча, тӀаккха кхета-кх хьо, и дӀакхачадар, и дӀахазийтар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхочуш муха дина. ХӀара ду-кх тӀаккха аято дуьйцуш долу. ДӀакхачадар а хӀара ду, и дӀахазийтар а хӀара ду-кх. Цхьа а цуьнан ца кхетам ца буьтуш, хьуна дуьхьал ала, цуьнан кхин дош ца дуьтуш, ахь и кхетавар, и ду-кх и, ахь цуьнан дӀакхачадар, дӀахазийтар, хӀокху МуӀазаца цо кхочушдинарг. Эцу шина аято дуьйцуш дерг ду-кх хӀокху цо кхочушдинарг. ХӀорш цхьаьна тоьхча тӀаккха, нийса кхочуш болу кхетам царна кхета хьо цунах. Амма ша-ша даьккхича, дӀакхаьччхьана тоьуш ду хьайн аятана тӀе а тевжина. Вукху вахана дӀахезчхьана тоьуш ду вукху кхечу аятана тӀе а тевжина. Ахь вукхара, масала, МуӀазан хьадисана тӀе тевжар. Ахь хӀорш дерриге цхьаьна тоьхча, тӀаккха нийсачу метте дӀанисло иза. Дуй кхуза кхин ца кхета хӀума. КхоалгӀа аят чу бохуш дерг. Цхьана аятехь, и Къуръан дӀа мел кхаьччун, вукхахьана, и дӀа мел хезчун боху-кх. ТӀаккха даиман вай буьйцуш болу кхетам бац. И Къуръано бохуш дерг, цу Къуръано дуьйцуш дерг, я хьадисо дуьйцуш дерг, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан асхьабаш муха леладина хьовса деза вай. ХӀокху аятах хӀара тӀера дӀадешча, ваьш ма-кхеттара схьаэца дезаш дац вай иза. Догахь асхьабаш цунах муха кхетта, цара и муха лелийна хьовса деза вай. И бац вай буьйцуш болу кхетам даиманна. ТӀаккха дуста-кх вай кхуза. Шина аято бохуш дерг. И кхочуш муха дина, и лела муха дина пайхамаре вай хьовсичхьана, МуӀазаца цо и муха лелий хьовсичхьана чекхдели-кх иза. Вайна билгалдолу-кх, цу шина аятехь дуьйцуш дерг МуӀазаца пайхамар динарг иза дуй иза. Нийса и хӀума дуй цу шина аято дуьйцуш дерг. И дӀакхачар бохуш дерг, и цунах кхетавеш дӀакхачадар. И цунах хазийтар бохуш дерг, и цунах кхетавеш хазийтар. ХӀунда аьлча хьовсалаш. И дӀакхаьччхьана кхачо ю бохучара вай билгалдаьккхира-кх, хӀокхунна тӀе даьккхина дара шуна вай билгал. И дӀакхаьччхьана кхачо ю бохучаьрца, и хезчхьана кхачо ю бохучаьрца, ахь Къуръан дӀа ма кхачийнехь, тӀаккха церан къамел хийца ма ло. Вай хӀинца билгал ма даккхара. До, вай юьстах биллина болу ши тӀоьрмиг буй, дӀа ца къовлуш юьстах билла аьлла болу ши тӀоьрмиг. ХӀинца схьаэцар ши. Муха бохура цара? Къуръан дӀакхаьччхьана, Къуръан дӀакхаьччхьана хьуджат кхочуш хилла бохура цара. Баха, дика ду. Къуръан Ӏарбу маттахь кхеташ воцуш волу, ас хьуна кера Къуръан дӀаделла. ДӀакхечийна Къуръан, кхечийна, хӀинца ахь ширк ма дина, кафир вуй хьо, цо мубахь. Хаа ма деза баха. Къуръан хезчхьана кхачо ю бохучо иштта цхьаьнгара ширк даьлча, ширках лаьцна ас аят доьшу, цунах хӀун дуьйцу ца хаьа, Ӏарбу маттахь кхеташ вац иза. Хезина цунна Къуръан, хаза ма хезна. ХӀа, иштта хезар даккха кхета хӀун боху, аято хӀун боху, маьӀна кхето ма веза иза. ХӀинца муха далахь кхето веза бохуш тӀедели-кх церан шинне агӀоне къамел. ТӀаккха даллехь, хӀинца и мел барам кхето везаш ву? Декъа тӀогӀа цу аятан маьӀна дӀааьлчхьана ду и кхетар? Я и маьӀна дӀааьлчхьана ду цуьнга и дӀакхачар? И кхетор хӀокху шинна хьолехь барам хӀун хила безаш бу цуьнан? Хьуна иштта хета, суна вуьшта хета, вукхунна вуьшта кхечу агӀор хета. Амма пайхамар МуӀазаца кхочушбина болу барам муьлхарг бу? ДӀахазийти цо иза, декъа дӀахезчхьана кхачо ю аьлла? Дити цо иза? Я дӀакхачийчхьана кхачо ю аьлла дити цо иза? ТӀаккха цо такфир дина хила дезара МуӀазана, хӀунда аьлча МуӀазе дӀакхаьчна а дара, дӀахезна а дара. ХӀинца цо цунна такфир дина хила дезаш дара. Я пайхамар кхочушди МуӀазаца вай юьйцуш йолу кеп. Цуьнан кхоччуш цхьа а шеко ца юьтуш, дуьхьал ала дало хӀума а доцучу кепара и кхетавар бохуш дерг. И ду цо МуӀазаца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг. Къеггина дац хӀара дерриге тӀаккха. ХӀун ду кхузахь хӀинца ца кхета? Билгал ца долу хьуна хӀинца тӀаккха? Далила чӀогӀа ваха йолуш йолу агӀо муьлхарг ю? Хьуджата хӀоттадаран кеп муха хила езаш ю? Муха ю цуьнан кеп? Ӏелимнехан цу хьокъехь бес-бесара йолу агӀонаш я хьежамаш вай билгал ма даккхара. ТӀаккха и вай билгал даьккхинчул тӀаьхьа, цу хӀоранна тоьшалла а вай билгал даьккхи, церах вуьйла йолуш йолу агӀо ца кхета я хала а хӀун ду кхузахь? Цхьаъ хӀума дац, хала дерг дерриге а и кхета ца лаар, я ша кхеттехь а къера хила ца лаар, и нийсо ца езар, и нийсо тӀеэца ца лаар. Цу нийсонга ладогӀа а ца лаар, ла а цуьнга ца догӀар. Деккъа легга дӀа а цу нийсонна ца далар. И ду, кхин сов хӀума дац. И нийсо езаш валахь, ладугӀур ма дай ахь. Мичахь ю те ша? ХӀокху ю те, догу ю те, дехьа, сехьа? ТӀаккха и ладоьгӀначул тӀаьхьа, и ладогӀар кураллиций, я гӀаллакьашехьий, я Ӏиттарш яй ца дугӀу ахь, баккъалла а дог-ойла цӀанйина, кхета лаамца ахь ладоьгӀча, тӀаккха карайо кхунна и нийсо. Къаста, къаьста кхунна и нийсо тӀаккха, мичахь ю. Иштта и дара, и хьуджат хӀоттар кепах дерг. Ткъа цуьнах дерг хӀинца вай чекх ца даьлла, и хьуджата, и хӀоттош верг мила хила веза, кӀеззиг хьахаделлира вай кхуза вуьшта кхечу даршкахь хьахаделла а дара. Цуьнах дерг а юха и хьуджат хӀоттош верг, хӀинца иштта и куьйгалхо я амир, и воцуш хила а йиш юй, тӀаккха и хьуджат хӀоттадар вай хӀара йийцина йолу кеп, массо а хьолехь иштта кху кепара хила езаш а юй иза. Я ша аьлча, ма-дарра аьлча, и хьуджат хӀоттадар Ӏалашо хӀун ю иза? Иза кхетавар ю-кх. Цуьнан шеко ца йитар, ца кхетам цуьнгахь ца битар, доцца аьлча. Амма кхидӀа дех цуьнах дерг а, иншааллахӀ, тӀедогӀу дарсехь кхидӀа чекхдоккхур ду вай. ТӀаккха таханен кхуза дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.